Šta je perimenopauza i menopauza? Da se vratim na to. Po definiciji, menopauza je znači, period kada je ciklus ženi godinu dana prestao. Znači mora da prođe godinu dana od posljednjeg ciklusa i kažemo da je u menopauzi. Ali lepo se, perimenopauza je sve ono što počinje pre. Žene može da se desi da još uvek imaju ciklus na 2-3 meseca, na pola godine, ali kreće se upravo sa svim ovim tegobama. One se zaista loše osjećaju, umorne su, malaksale, uznemirene. Promene raspoloženja. Upravo da dođe do promene raspoloženja. Tako da stvarno, i ono što je jako bitno, znači menopauza, ono ste vi na početku rekli, nastupa oko 50, regularno, normalno, 50. 51. druge, imamo žene čak i u 55. Imaju ciklu do 55. imaju. Ali jednostavno dešava se u današnje vreme da, nažalost, mlađe žene, 39-40 godina ulaze perimenopauzu. Pa šta je objašnjenje za to? Način života? Način života, način ishrane, stres, sve to negde se pomera kako svi živimo, kako sve bolesti negde su u porastu i to onda jeste problem. Ja imam žene sa 35-36 godina koje još nisu rađale.